Existe la torre de gatos de un nivel, de 2 niveles, de 3 niveles y más. La torre de un nivel puede estar bien para un gato muy tranquilo, para un gato paticorto y para un gato ya mayor. Si usted tiene más que un gato, hay que contar que la torre tiene que tener el hueco, el nido para cada gato. Las hamacas y las bandejas a los gatos también les gusta mucho. Para el gato muy activo es recomendable la torre de 3 niveles y más. También se puede transformar un mueble viejo a una torre de gato con un poco de manitas y de fantasía. Y también existen estanterías para los gatos. Y si tu gato duerme contigo pero no tiene su torre, no está feliz.